Patalo Patula Samoa Entertainment TV mai pia mana tamua le lefo yaso ai si mai fafonga. Wato italiu malmanuel fainga malanga se vai ngota ita yule malo New Zealand. Leana ta ita ia mai lona pale mia Jacinda Ardern. Ai ufa mawina le fo vai ngol feilo inga fa le wo itala fa solpito olo tato tunu. Ula sa ninga na moli mawina ai le ngata ole toi fa fangu mai upu matala ole ono sfulto sanga utua nai. Ai o tu ma nga tangata olo tato fo vai tau. O se avano utua feilo ia toi foi. Le fionga il palmio New Zealand, Jacinda Ardern ile palmia talua yul tatu tunu. Le sunga tu le epasa ile malia le ngaoi. Sa fai tau sanga o tu mai le foi o tu finga palmia. Ma sa ilonga fo ilona taimi sa tutongi ai fa atino lana ngalu nga fa taitai. Mai wo fa awau mai nei le na ngalu nga tutongi fa taitai o le malo Samoa. Ele fionga ile palmia fia me na o mi matafa. O sa ol fa mantunga le ono sultu sanga o le whainga woa Samoa ma New Zealand, e ala ila na la whanga i le pōle sunga fuana te nei. Le ana mōli mawina i le awa ia tu iai, ma le taitai o le tu o ngai le malo, le HRPP le sunga tu le epasa i le malia le ngaoi. O le whaipule leo le tu malo le pā, o lo wha malo lo ma le pā le mene se ia se taimi. Ua tāwhi ai nei lalo le wainga leo i le whalemaliu o le malia toa tanu ma whiri le lua tu sivi. Le tino sa tamatala vau na maliu fa ingol mai aso. O mōli mau mail tātou pa anga mai savai. O le tamai ata avita o seli i leo e pou le ofisa o leo i whangamalo. Peta e mōli mau wino le fale tonu tupulu latou fale i le pō le sto na i tolu sfulo iulai sa fotu. Ma salomia sa fa aswa ava, ma afiaio na 5 mavaenga na tino se maduanga tu ngā mai tio atau le latou fale. Fata alisi atu le falma i sa fotu peta na maliwa i lava, i le maveao le asa na te anei tolu tasio iulai. Mamolia i lona ainga il fal maliu tu maoti. Ai mulmuliane longo tala i ai leo matoe fafo i tua i le tino, o le li leo lea, i le fal maliu le mali atua tanu maafiri le lua i tua sivi. E maliu tamai ata vita alo so i fua mai pea, lona fale tua maola alo i tua tolu. Ufapopoe nei leisi tolu masina o le nofoa au le malo Samoa. Le tali mai lea le fionga le fonga fetala i la mota li o pali i te euma spau. Ina uafsilingia le tio polensia. Ufamaunia le fionga le fonga fetala i le uma o na tu ina atu lana faalinga al pale mene. Le fatal noanga lea na sao noa li o. O le solusu tolu le masina nei e feilo i ai pale mene. Mai lo ai le faawau o le nofoa au o le malo o iai nei. Fua lava il wha mao ninga al pale mene mal pati manu malo. Ai le fono le fionga al pale mia fia me nao mi mata afa. Ma tu stala al vaya sa tolwai. Na ia wha mao ni ai le mae au le taimi au le malo. O le fionga tu imlele i whanu so alau Vili Leilua. Peta ilo o iai vaenga lo awa no ai. Na wha awawa i peo na no foia sa ia wheloa i le pale mene. I le aso luas fultolo le masina nei. O le masina yo lai i lua fe sulfitu. Lian amata il tofinga o le malo. O le fionga tu imleri whano va ale to so alau Vili Leilua. Ai lua tau sanga mulmuliane lua fes fluiva. Teu teu le malo le HRPP il tu la fono whawai. Ma pasi al pale mene. Le na o le ta ilua ai no fo inga au o le malo. E le sili atu mo le sifulu tau sanga. O avano le au maua le o fola mai e le lulu ta ilua va yaso ma se ia malisi. Le Vodafone Mega Raffle. Ta itala le tau o pepa i lungo le telefoni Vodafone le umanu malo i le tina. Ia Sharon Roma i pepa malanga e lua. Mai le company va alele le Fiji Airways. Isa ili ngā tupe ne ia malisi. Pa sese mo tangata e to lua o le o mal toe fo i mai. I Los Angeles i Amerika. Na fua ia tu iai e le pule le ofiso le Fiji Air i Samoa. Le fiongol faltua ia fipe viali. Peitai. Mo fola le tina manu malo ia Sharon. O le aavea i lona tamai lona aso whaapito o la tamai. Le aso sao tama i Amerika. La mona fia ma fate ia ele i se manato le au mamalo i le price ia e mo le to i fate le lava i Vodafone ai mai se ia le kala pomalo se marisi mo le bako le no fo mo wale ama no fa au a tono fo io se
na lo fa fo ile wa le wa la tamai le sa tama ya Mateo msio tamai I au le ta fa ta yo e te leisi whaelonga whaopopo mai le au whai business le tunu. O lo talitonu le lumana I o Samoa mai whanau ea o oina. Ai o le wha moe ma le sairi ngā tupe. Lea o lo tau la mua ai le fio ngā tuatanga loa au mua ming lengwai. E fsosoani lea ile atina eina. O lea o ngā malisi ia pia la fua. Atalo fatu le paiema le malu Samoa. Lo mai mo me le leipo kalame. O fea lawa le tu o langi lo e au mawai. Atalo fatu swafa man malu isi keriso. Ia o le nei lulu, ia o le lulu le nei al malisi. Ua whaingoina o le Vodafone Marist Independence Mega Raffle. O le nei lulu, ia o su ngā tupe lea al malisi. Wā ia o ngā whilela malisi ni Samoa. Marist Brothers Primary School, muri vai, ia whapena fo, ia St. Joseph's College, ia la fua. Pe ona fsosonia I tutongi o whaia onga, ai o le wha le lei o whalea onga. O tupe maua mo le wha mai COVID-19 mai le malo New Zealand. Lea ua mwhai e to manga mo e pupu ngā tio na si tia na ngā luenga. E le wha while mu māti na e a inga o le tunuu o mana o miai fsoswani. E mai soltari atu I sa wanga I a inga I tina ma whanau o tangata o ieiman o ngā wha apitua e so tanga I a whianga o COVID-19. Ma wanu ngai le wha aftai le fsoswani tupe na vane le official komsina o New Zealand I Samoa. Wha apitoa lama mo me tupu wha fosei ma le COVID-19. E whawa enga lewa ato whaiel whaongai no le tupe lea e le to manga mo e popo ngā tia Paul SVSG Samoa Victim Support Group mo le leina fsoswani mo le vaenga o ngafa malalawe I mainga o tangata sawaina ai o onga mo le sile fio le leina fsoswani walu se lau fitu wha e alai o loa wa tu whātu I ainga e tatau I ai ma whanau ua tu la fo ina. O le vai aso la vai ele nei fast fulu ainga o yel ngā ringa fsoswani au fiai ma le lua se lau 5 whanau. Tangata mātua ma tangata o iei mana o ngā whapitoa. O tanga pepale na tu whātu iei nei ainga o lo o iei tonu tā mafa o loa tau whale tā ele vai la au e tau sia il wha marti I sio manga ai o le puipuia mai sia mo le COVID. Whaafta iai il pulenga o le tō manga President Sili Niulina Jang le komasina o New Zealand Trevor Mason I lona sao tele I whala poptonga tu ma otia Samoa e pe o le tō manga mo e popo ngā tia I le taimi tonu lava ua mana umi ai. O le fiafianga tele le malo Japani le vai atu o saonga le muwhana wa o ngā Samoa e maise o le mautu o whalea onga mo se Samoa o oina I le lumanai. O le stofio le vai so nei tau awalo I atua I le malo Japani ta I o le fio anga o ngā tai vai. Ma sui o le malo Samoa le whalea onga e valu na potu. Malo I ai le sauninga le sui o le malo Japani Samoa le fionga a center ke shuke. Sui le malo Samoa le ota laki la mustele siol min stau tinam tamai tai manga fsotai. O le faipule le tu malo polau Leilua. Min stawa onga ta longa manga nu le sunga seu ula yoane. O le mamalu o mātua whaia onga mawhanau o le fioanga. Il whaamtalanga mai le official malo Japani Samoa. O whaamawina I se lauli mai wafe, fitu se lauli matasi, tala Amerika, tusa o le wha se lau sfuruafe valu se lau tala Samoa. Le tawal ngā ruengan tu inantu le komitu le onga. Mo le whale onga whaue valu potu, o le potu o whaia onga, ofisa o le pule, o le whale tusi, I lona tu langa whau. Lo Samoa Entertainment TV mai pia mas fa o poponga I le so tai au le alo fo le tua ai fa so I foi.